Siapa kamu? Aye entong. Empo siapa ya? Kok gede banget? Saya Putri Jin, penghuni pohon ini. Lagi ngapain kamu di situ? Entong lagi cari senter wasiat. Katanya Pak Ustadz ada di pohon ini. Di sini nggak ada senter wasiat. Katanya nih, di kampung kita ini nih, dulunya tuh banyak sekali yang namanya senter ajaib. Nah, orang kampung sini selalu nyebutnya dengan senter wasiat. Nah, itu senter katanya sih adanya tuh di pohon-pohon gede. Asal digoyang-goyang ya, dipukul-pukul. Nah, bisa-bisa timbul tuh, jatuh tuh senter wasiat. Keajaiban dari senter wasiat ini, kalau misalkan tuh senter disorot ke makanan, itu makanan bisa jadi berlipat ganda. Nah, satu lagi nih keajaiban yang lainnya. Misalkan itu senter disorot ke muka orang. Waduh. Yang perempuan jadi cantik, yang laki-laki jadi ganteng. Wah, hebat banget senternya. Kalau Siti sorotin ke muka Siti, berarti muka Siti jadi tambah cantik dong. Iya, pasti. Jadi cantik tapi nggak hilang tuh demeknya, ya. Nah, Siti dengerin, ini baru mitos. Belum tentu terbukti kebenarannya. Nah, buktinya sampai hari ini aja nih, gue belum ngeliat yang namanya orang tuh nemuin itu tuh senter wasiat. Mau kemana lo, Tong? Bawa pacul. Di rumah kita kan kagak ada kebun. Lu jangan macul-macul sembarangan lo ya. Tadi sangka kita mau nyerobot tanah orang lagi. Kagak, Mak. Entong kagak mau nyerobot tanah orang. Entong mau cari senter wasiat. Lu tau dari mana cerita senter wasiat? Dari Pak Ustadz, Mak. Katanya ada di pohon-pohon gede. Aduh, Entong. Lu mau cari sampai botak juga kagak bakalan ketemu tuh senter. Itu kan cuma dongeng doang. Siapa tahu aja Entong dapat, Mak. Ya udah deh, terserah lo aja. Mak doain ya, mudah-mudahan lu dapet tuh senter wasiatnya. Makasih ya, Mak. Assalamualaikum. Salam, hati-hati ya, Tong. Iya, Mak. Ada aja tuh anak. Pok, Tong mau kemana ya, Pok? Tong, mau kemana lu? Bawa-bawa kayu sama cangkul gitu. Mau ke sawah? Kagak, Pok. Entong mau cari senter wasiat. Senter wasiat? Tong, engkong gue yang paranormal puluhan tahun, dia selalu cari senter wasiat itu, kagak pernah dapet. Apalagi lu yang anak ingusan gitu. Kan namanya usaha, Pok. Siapa tahu aja Entong dapet. Ah, terserah lu deh. Nah, katanya senternya ada di sini nih. Mana nih? Tong ketok-ketok dulu ah. Tong! Lu ngapain lo? Mau ngetok-ketok pohon? Entang ini lagi cari senter wasiat. Lo itu percaya aja sama ceritanya Pak Ustadz. Senter wasiat itu cuman ada di dongeng, aslinya kagak ada. Iya, Tong. Dongeng kayak gitu aja lu percaya. Oh, payah lu. Entang ini yakin kalau senter wasiat itu ada. Bener tuh, Bos. Siapa tahu aja tuh senter wasiat emang bener-bener ada. Siti, lo itu sama Blok Oni kayak si Entong. Sama. Aduh. Ayo cabut. Ayo, ayo, ayo. Pergi. Hehehe. Mau Siti bantuin kagak nyari senter wasiat? Kagak usah, Ti. Kita mesti akur. Mau ngapain sih? Buset dah. Siti bisa jalan sendiri. Oh, buset dah. Ayo jalan. Iya. Jangan sampai lepas lo ya. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga Entong dapat senter wasiat. Mana ya? Nah, ini aja dulu. Wah. Lagi. Ya. Heh, anak manusia. Siapa kamu? Aye Entong. Empo siapa ya? Kok gede banget? Saya Putri Jin, penghuni pohon ini. Lagi ngapain kamu di situ? Entong lagi cari senter wasiat. Katanya Pak Ustadz ada di pohon ini. Di sini nggak ada senter wasiat. Sebaiknya kamu pulang aja. Entong nggak mau pulang sebelum Entong dapetin senter wasiatnya. Stop! Stop! Jangan dipukul lagi pohonnya. Kebonnya bisa rubuh. Kamu tunggu aja di sini. Saya lapor dulu sama Ratu Jin. Yaudah, cepetan ih. Gawat yang mulia, di depan sana ada anak manusia, namanya Entong. Dia mau mukul-mukul terus pohon ini. Katanya dia sedang cari senter wasiat itu. Ratu, dari getarannya aku merasakan bahwa dia anak yang baik. Ini kau berikan sama dia. Baik yang mulia. Putri Jin, cepetan senternya. Kalau enggak, Entong pukulin terus nih. Heh, Entong. Pok, Pok di mana? Hi, Pok. Buka tangan lo. Hah? Nih, senter wasiat. Yes, dapat senter wasiat. Aduh, alhamdulillahirobbilalamin. Tapi ingat ya, Tong, jangan disalahgunakan. Gunakan untuk keadaan darurat saja. Iya, Pok. Ya deh, makasih ya, Pok. Entong mau pulang dulu. Kampung gue lagi pada heboh ngomongin senter wasiat. Bentar-bentar senter, bentar-bentar senter. Hah. Tapi kayaknya seru juga kali ya kalau gue punya senter wasiat. Tapi nyari senternya di mana? Bang, wah, mau beli senter wasiat nggak? Nih, senter wasiat. Iya. Wasiat. Yang bener lo, mana buktinya kalau itu wasiat? Bang ya, ini senter tinggal atu-atunya bang. Saya dapetin di pohon gede. Kagak makan seminggu. Oh puasa? Kagak punya duit bang. Ah, pantesan lu dagang senter. Taunya orang susah lu. Tapi ini senter nih bang, ada manfaatnya bang. Apaan manfaatnya? Makanan tadinya dikit, jadi berlimpah ruah. Terus bikin muka abang nih yang jelek kayak gini nih, jadi ganteng awet muda. Mau bukti? Iya. Ikut saya. Kemana? Ayo udah, ikut. Ngapain sih ah? Mau bukti kan? Iya. Ini apaan? Ya kue. Nanya lagi. Pinter. Ada berapa kuenya? Lah atuh. Nih, saya lipetin jadi banyak. Mustahil. Nih ya, buktiin ya. Mane, buruan mane. Nih. Liatin mata gue. Iya. Jangan kedip. Ya, kedip udah dari sononya, takdir. Lu pakai nyelak gue lagi lu. Terus, jangan kedip, terus. Iya, buruan. Lu lihat sekarang kuenya ada berapa? Waduh. Hebat juga senter lu. Kue satu bisa jadi banyak. Wah, kalau gue punya senter ini bisa kenyang gue. Mungkin. Waduh, hebat banget senter lu. Bukti yang lain, Oke, sebelum saya pakein senter ke muka abang nih. Iya. No, ada cewek no. Hah? Godain. Yang di bawah pohon? Iya, di bawah pohon. Yaudah ya. Iya. Bener nih? Iya. Hari ini gue mau godain perempuan. Hai darling, godain kita dong. Waduh. Siapa lo berani gangguin gue? Ngaca dong. Muka jelek kayak gitu mau godain gue. Galak bener sih jadi perempuan. Lu kagak tahu siapa gue? Siapa lo? Salim. Lu catet tuh ya. Kurang ajar main gampar aja. Emak gue aja gak pernah gampar gue. Lu tunggu pembalasan gue. Sini gue pinjem senter lu. Apaan? Ntar dulu. Gue pengen ganteng. Saya aja makein. Diem. Konsentrasi. Yeah. Siap. Waduh. Stop. Udah. Cukup. Kenapa bang? Kenapa? Silo. Pakai nanya kenapa? Itu reaksi senter wasiat. Sekarang abang godain tuh cewek lagi. Tuh cewek bakal naksir sama abang. Ntar dulu, gue udah ganteng belum? Udah kayak artis sinetron. Godain aja sono. Iya dah, bener-bener sama lu. Kayaknya dia bakalan mau sama gue nih. Abang. Waduh, dia lengket bener. Abang yang tadi godain ayah kan? Iya, siapa lagi? Abang kok lain sih? Kok bang ganteng banget? Ayah mau dong jadi pacar abang. Kagak. Lu rasain tuh pembalasan gue. Abang jahat. Iya, bodoh. Abang jahat. Bodoh. Wah, Salut.